Media-te nih leng uh diam? Ai le, i Lai Siangtho bu i puakim ciat hiam aw? Tuni pen Lai Siangtho bu mah sim ciatciat nuam hang ei. Media-te nih in ah nung ni pia dan mah in ah kizom in ah hih nuam hang in ah. Tuni a i lungngaih khop ding in ah The Kingdom of God, Pasian gam thulu nung ni pia mah tawh kibang hi in ah. Matthai lian 5, Matthai lian 5-na. Mate lian 5-na sung. I muh leh Matthai lian 1 panin ah 4 kikal ciang en khawm dih ni. Sim nai kei ni in ah. Na lem ciatciat vo. Hai le masa in ah Lai Siangtho bu pua ing ci teng khut lam dih ni ei. Sangsak pian ni Lai Siangtho bute. Lungdam hang ei, lungdam hang ei. Pi ni sim in ah Lai Siangtho bu pua ciatciat ding hi hang. Matthai lian 1-na sung na en leu cin ah, Matthai lian 1-na sungah a thulu pen Jesu Khrist khang thu ci in ah, Jesu Khrist pen Abraham panin ah David suan, sorry, Abraham suan pan David, David suan panin ah Jesu Khrist khang ciaptehna ci in ah khang tangthu a lian 1-na sungah kimu in ah, a lian 1 a tawpna lamah thulu khat om lel in ah Jesu Khrist a suahna thu, Jesu hong suahna thu ci in ah, Jesu suahna thu i mu hi a, kimu hi. A lian 1-na en leng ah, a masa lam teng ah Jesu i khang thu. A lian 1 a nung lamah thulu khat om leuleu in ah Jesu a hong suahna thu kigelh leuleu hi. A lian 2-na en phei leuleu le hang, mipilte hawhna ci in ah kimu leuleu hi. Na mu hiam? Mipilte hawhna, a lian 2-na panin ah en le hang, sim suksuk le hang in ah, Egypt gamah galtaina, tua ciangin ah naungekte kithahna ci in ah, a lian 2-na. Thulu khat om na om lai, Egypt gam pan ciahkikna ci in ah, na na om leuleu in ah, Nazareth khua teng cih tawh a lian 2-na na na mansak in, a lian 3-na en leuleu le hang, tuiphumpa Johan thuhilhna. Tuiphumpa Johan in thu na na hilh in ah, Topa hong pai nading lampi a bawlna thu, tuiphumpa Johan in ah vantung ki-ukna thu, a naina thu hong tangko hi ci in ah kimu thei hi. A lian 3 a bei kuan a en le hang, Jesu a kituiphumna thulu khat a hong om leuleu. Na na en kawmkawm un aw. Jesu tui a kiphumna thulu khat a na om leuleu in ah, a lian 4-na en leuleu le hang, Jesu tui a kiphum khit lian ciang a bang thu hong om hiam cih leh, Jesu a kizetna, Kha Siangtho in ah Jesu zetna thuak ding a na na paipih ngiat ahihna thu, tua zong a lian 4-na kipatna lamah na om in ah, tua ciang thulu khat na om leuleu. Jesu in ah Galilee gamah nasep kipan ci in ah na na om leuleu in, tua tak ciangin ah Jesu in ngabeng mi li sam, ngabeng mi li sam in ah a nungzui ding a a sapna, tua kimu leuleu hi. Tua ciangin ah a lian 4-na sungah, a lian 4-na thulu nunung in ah Jesu in mihonpi tungah na sem ci in ah na na kimu hi. Hih mun santakah tuni a i thubulphuh ding Lai Siangtho Matthai a lian 5 sungah lut nuam hi hang. Matthai a lian 5-na sungah i om en le hang, a kipatna lam na na en le cin ah, Galilee tuili i a tungah mualtam, mualtam tungah kahto in ah thuhilh ding kipan hi. Thuhilh cih pen Mangpau in ah sermon. No. Ei Christian sungah Mangpau la kizang ei, Hebrew pau la kizang ei, Greek pau la kizang ei, Latin pau la kizang ei, Persia pau la kizang ei. Tuamtuam i zat dan mah zong hih mun santakah amau hih Galilee mualtam tungah hih mualtung thuhilhna, thuhilh hong kipan in ah, tua masiah pen thuhilh peuhmah om lo. Sermon hong kipan. Jesu sermon a kipat cil in ah bang thu tawh hong kipan mawk hiam cih leh, tuni in ah lungngai khawm ding hiam? Vantung ki-ukna thu. A lian 5, a neu 3 panin leng, kha thu ah zawngkhal kisatte sungah vantung ki-ukna thu om hamin thupha ngah mi ahi uh hi. Thupha ngah minam. Vantung ki-ukna thu, thupha ngah minam ahihna gensuk daudau, gensuk daudau hi na. Bang ciang hun dong ahi a, na na lem lai leu cin. A neu 12na dong na na manin, 13na pan leng ci le khuavak thu hong hilh le lo. Ahi a, na lem kawmkawm kei uh le bel, a lem tangtangte tel za tel lo ding hi uh teh maw. Ci le khuavak thu hong hilh leuleu. Tuni lungngaih khop dingah ci le khuavak thu hong hilh khit tak ciangin ah, a neu 17na, thukham le, sorry, thukham tawh kisai Jesu genna thu hong hilh ta hi. Thukham tawh kisai Jesu gen. Next slide naute hong laksak un ah. Matthai a lian 5, a neu 17na. Khat in hong sim, hong kiging un, na khut hong lam un, naute hong delh ding a. Khat in ah 18na hong sim leuleu ding. Khat in ah 19na, 20na. Sim ciatciat nuam a, khat vei a nung lam pan hong sim un a, khat vei a dingsa teng ding nawn loin a dang khat ci dan khat in ah ki el ni. A neu 17na. Maih khuan mah tawh hong simkhia ngiat dih vo leh. Lungdam a nge, Sian U Lun Bawi in ah, aman hong sim dih, a neu 17na. Mosi thukham le kamsangte thuhilhnate a phiat dingin hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. Tuate a phiat dingin a hong pai hi lo, hi loin amaute hilhna a kicingsak dingin a hong pai ka hi zaw hi. Lungdam hang e. Moses thukham le kamsangte thuhilhnate a phiat dingin hong pai hi ci-in ah hong ngaihsut peuhmah kei un ci. Hong ngaihsut peuhmah, tuate phiat dingin hong pai hi peuhmah lo in ah, a kicingsak dingah hong pai ka hi hi. Tua ahih manin Jesu hong paina pen Mosi thuhilhnate, kamsangte thuhilhnate a phiat ding hi peuhmah lo. Bangci, a kicingsak dingah, to be fulfilled, a kicingsak dingah hong pai ka hi ci. Tua ahih manin mi khatpeuh in ah tua thukhamte bei hi, thukhamte Jesu phiat hi cih khawng a gen khawng om khak leh lauhuai mahmah. Jesu mahmah in bang ci a, a phiat dingin a hong pai ka hi kei a. Tua thuhilhnate, tua thukham i a deihnate a kicingsak ding a hong pai ka hi hi na ci. Lungngai khol ding, lungngai kipan ding hi. A neu 18na khat in hong sim leuleu diam. Hoihtakin na phawk ding uh thu panin van le lei a bei mateng, a bei mateng hih thukhamte a neu pen khat nangawn deihna tangtung lopi-in mawk mai lo ding hi. Lungdam e, Pa Khu. Hoihtakin a ngaihsun, hoihtakin phawk, hoihtakin ciamteh un. Van le lei a maimang phial zongin, ci zen hi, tua tawh genteh mawk hi. Van le lei a maimang lo, maimang zaw mah hen a, hih Pasian thukham i deihna, Pasian thukham i gennate khat zong, a neu pen khat nangawn, hi zen ei. Lai lam tawh genteh leng, comma khat nangawn, full stop khat nangawn, apostrophe khat nangawn, slash khat nangawn, dash khat nangawn pelem lo ding hi. Pasian kammal kipelh peuhmah lo in ah, van le lei a maimang le maimang zaw tham ding. Ci-in ah tuni in ah i lungngaihkhop ding. Pasian kammal pen deih bangah kaih mengmeng ding cih ahi lo. Tuni in ah gen phapha nuam hi hang. A neu 19na kuan nong sim uh tam aw? Tua ahih manin, tua ahih manin hih thukhamte lak pan a neu pente khat bek nangawn zui kha loin midangte in zong a zuih loh nadingin a ngen mite pen vantung ki-ukna sungah mi neu pen hi ding uh hi. Ahi zongin hih thukhamte zui-in midangte in zong a zuih nadingin a hilh mite pen vantung ki-ukna sungah milian hi ding uh hi. Amen. Lungdam ei, Pa Kok. Tena, hih thukham neu pen i a deihna nangawn, thukham neu pen, pen khat nangawn zui kha loin midangte in zui lo banah midangte in a zuih loh nadinga a gen mite in vantung ki-ukna sungah mi neu pen hi ding hi. Vantung ki-ukna sung. A masa de bang ci a, Pasian ukna gam, Pasian ukna sung. Tuna bang na ci leh vantung ki-ukna sungah mi neu pen hi ding hi. Ahi zong hih thukhamte zui-in midangte in zong a zuih nadingin a hilh mite pen vantung ki-ukna sungah milian hi ding uh hi. Amen. Thuk semsem maw. Lungngaihhuai mahmah hi, hih thu. Hih thu pen lungngaihhuai mahmah hi. Khat veivei tomlak ai kei leh deih kaih cih khong om thei mahmah hi. Tuni in ah Pasian kammal i genna, Pasian thukham i deihna khat zong peuhmah pelem het lo. Jesu pen hihte a phiat ding, hihte a khel themthum ding a, a hong pai hi peuhmah, tuate i deihna a tangtungsak ding a, a hong pai ka hi hi a cihna. Tuni in ah behlap nuam lai, a neu 20na gen lai ding, a sim ding i om hiam? Tua ahih manin Pasian deihna bangin gamtat nading thu ah thukham hilhsiate le Farisai mite sangin na cihtak zawk uh leh vantung ki-ukna sungah a om thei bek ding na hi uh hi. Khauh pai na sa uh hia? Farisaite, laitheite. Thukham hilhsiate. Thukham hilh cih ciang thukham a zui zo. Farisaite cih pen mi mawkmawk hi lo. Pasian thukham zui zo, hilh zong lot ngah. Nunglam a i gen i phawk lai hiam? Pasian thukham banah a minamte uh, a makaih nading uh, amau kilawm kisam a sak uh bang uh thukham pen behlap lai. Behlap mawkmawk hi lo, a zui zote hi lai. Bek tham lo a, a hilhte uh hi lai. Mipil zong hi ei, thunei zong hi ei, zong zui zo takpi uh ei. Hilh ciatciat in ah mawhman nading khat zong om lo. Thudotna khat om leh dawng thei sese. A gamtatna uh tawh lak, a upna uh a gamtatna tawh lak. Mawhman nading khat zong om lo. Thukham hilhsiate le Farisaite. Tulaitak ei Kha Siangtho hun ci diam, pawlpi hun ci diam, i pastorte, i evangelistte, i Lai Siangtho sang siate, i Sunday school sia siamahte, tulaitakin ah i bat pakin ah genteh le, na khat peuhpeuh i nuntakpih, i theih thu, i tel thu gen leng lem bek hi. Upmawh gen khawng tawh min zong ne thei khol lo hi. Tua dan mah zong i theih, i tel, i ngah thu, i muh thu, i neih thu i gen hamtang ding a thupi mah bangin, hih hun sungin ah thukham hilhsiate, laitheite, Pharisee mite zong tua a hilh ciatciat, a zuite, a theite, mi mawkmawk ahi lo. Amau minam sungah muan le suan, amau sangin ah a pil zaw om nawn lo, a zui zo zaw om nawn lo, a thei zaw om nawn lo, a hilh thei zaw ding kuamah om nawn lo. Tua bang dinmun a om laitakin ah Jesu in ah amau na na man phei ve. Hih thukham hilhsiate le Farisee-te sangin ah na hoih zawk kei uh leh, na cihtak zawk kei uh leh, vantung ki-ukna sungah na tung, na lut thei kei ding uh hi, ci mengmeng. I lungngai kha ngei hi lai sin. Galilee tuili ah nungzui ding mi li a sap khit ciangin ah, a pam ah mual tam tungah kahto in ah thuhilh hong kipan hi. A thuhilh masak hi. A thuhilh masak ah bang na gen? Pasian gam thu gen hi. Vantung ki-ukna gam thu gen. Kua tawh gente hi a? Thukham hilhsiate, laitheite, Farisee-te. Tua le ute naute, kician mahmah, kitel mahmah hi. Jesu gen dan lian hi leh vantung ki-ukna sung kuamah lut thei lo ding. Kuamah lut thei lo ding. Dotna zong om nawn lo. I dawn a bek bek kithei ta. Kithei. Thuhilh ding hong kipan. Thuhilh masakna. Tua thu hong gen tak ciangin, hih thu thuk cih takah thu hi. Thuk cih takah thu. Tuni hih thu lungngai khawm. Tua le vantung ki-ukna sungah hih bang mite lut thei lo ding. Jesu kammal hi. Hih bang mite sangin na cihtak zawk kei uh leh, na hoih zawk kei uh leh, lut thei lo ding. Jesu kammal. Tua le Lai Siangtho sungah mun tampi tak om in, vantung gam ah mi tam, vantung, vanthak le leithak pen tai 1500 pat le. Tua le tuate koi pen hong pai? Nang e leh hih Jesu genna sungah, Jesu in nang kiangah hong ci lian ahih leh, hih thukham hilhsiate sang na citak zaw tam? Farisee-te sang na citak zaw tam? Kidotna bek om kei mah. Kuamah qualify lo. Tuni in hih thu lungngai ding. Khat veivei hih lungdamna thu, gupkhiatna thu a kigen ciang, ahih kei leh khat veivei ei le i kisittel tak ciangin i buai theih zel pen bang hiam cih leh, hihte kipheng gen kha zel, hihte kimangngilh kha zel. Thupi mahmah ahihna tuni in ah i lungngaih khop dingin ah gen phapha nuam hi hang. Next slide nong hih nai uh hiang. Ai leh i bulletin tungah om vak in ah, Johan a lian 3, a neu 3-na khat in nong sim leuleu diam. Johan a lian 3, a neu 3-na. Jesu in, "A mantakin kong gen in ah, mi khatpeuh a suahkik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi," a ci. Lungdam ei, pan aw. Jesu in, "A mantakin ah kong ci in ah," ci leuleu. Mi khatpeuh a suahkik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding. Khauh semsem ing uai. Mi khatpeuh a suahkik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo. Tena masa bang, hih thukham hilhsiate le Pharisee-te sang na cihtak zawk kei uh leh, na hoih zawk kei uh leh, vantung ki-ukna sungah lut thei lo ding. Tu-in ah Jesu in mi khatpeuh a suahkik kei leh. Amen. Mi khat peuh a suak kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding. En suk lel ken sim ning in. A man takin kong gen, mi khat peuh tui le Kha Siangtho tawh suak kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding. Mihing sung pan a suakte mihing mah bek hi a, kha tawh a suakte mah kha mi ahi hi. Tua ahih manin na suak kik ding hi. Ka hong cih bangin lamdang, ka hong cih hangin lamdang sa kei un. A neu 8na khat in hong sim uh diang. Nicodemus in a dawn khit tak ciangin ah Jesu in ah a dawn kikna, a neu 8na. Ready hia? John a lian 3 a neu 8na. Huih zong a utna peuhpeuh ah nung a, a huging na zak theih hangin koi lam panin hong nung a, koi lam nung ahi hiam cih na mu thei kei hi. Kha tawh a suak mite zong tua mah bang ahi hi, ci-in a dawng hi. Lungdam ei. A dangte ready lo ning a, simsate in sim kik ta. Ai veleh nawhpai pian ni na. Hai leng uai, lungngai khawm ni. Nicodemus in tel lo. Bang hangin ah mi khat a nu gil sungah lut kik in ah, lut kik thei mawk ding hiam? Hi tai tel lo. Jesu in nang Judah mite i makaipipa, siapipa khat hi bawk a, hih thu na lungmang, hih thu bang ni tel lo na hiam? Jesu in a dawn kik in ah, huih zong koi lam pan nung a, koi lam ah nung cih na theih loh mah bangin kha sungah a suakte pen hih dan mah hi. Suahkikna, hotkhiatna i cih khawng lo. Hih sungah suahkikna pen Nicodemus in, ahih kei leh mi khat peuhpeuh i ama lam panah sepna peuhmah om lo. Ama lam panah hanciamna peuhmah om lo. Ama lam panah gamtatna peuhmah om lo. Huih in a mut tak ciang, oi, huih nung ei. Huih in hong mut kha ei. Aw, huih khau ei. Huih kipei ei. Pimpei bang ei. Ahih kei huih pen hua lamah khauh sem ei, hih lamah nem ei. Tua ciang bek kithei. Koi panin ah koi lamah tai a, tua man thei lo. Hih huih hong nun nadinga ei lam pan i hih theih khat zong om lo. Tua dan pen Kha Siangtho in ah na a sep pen ei lam pan i theih khat zong om lo. Ei lam pan i hih theih khat zong om lo. Vantung ki-ukna sungah i lut theih nading ei lam pan i hih theih thu khat zong om lo. Ei lam pan i hanciam, ei lam pan i thalawh, ei lam pan maipan theihna khat zong om lo. I pawlpi bup ah thasan ding ah, tuni tak hei lum peuhmah hi na, guah hong zun ngawp nading deih takin ah khau kisut dan ah kai ngeingai ni ciang ei hih theih khat zong om lo. Nitak aw ngawm ni na, guah zusak ni cih bang ei hih theih khat zong om lo. Huih hong nun ngawp theih nadingin ah maupa ngeingai ni na cih dan ei sep theih om lo. Pasian in ah liamsak ciang huih hong nungsak, guah hong zusak. Pasian lam bekbek pan ah a sepna ahi. Ei lam pan ah i kihelna khat zong om lo ahi. Jesu in ah hong kilangsak nop manin ah, oh, zenzen lai zang. Tu lai pau in ci, zenzen lai zang. Thukham hilhsiate le Pharisee-te sang na cihtak zawk kei uh leh vantung ki-ukna sungah lut thei lo ding hi uh teh, a cihna pen vantung ki-ukna sungah lut theih nading pen no lam pan hoihna, no lam pan cihtakna, no lam pan gamtatna, no lam pan sepna, no lam pan thukham zuihzawhna, no lam panin a hanciamna, thalawhna khat peuhmah pha lo hi. Kei lam bekbek pan a ka sep hi. Keimah kong hehpihna hang bek tawh vantung ki-ukna sung a lut thei ding hi teh. Kitel mahmah hi sang. Kitel mahmah hi. Tua ahih manin ah thukham i deihna, Jesu i neih tak ciangin a kicing pan hi. Jesu sepna sungah i let i nuntak tak ciangin ah tuate a kicingsak zo hi pan hi. A zui zo suak hiau mawk hi. Jesu in ei, mihingte sep zawh loh, mihingte sep theih loh, mihing lam pan i hih zawh vet loh pen kilang, hong kilangsak nuam ahih manin ah thukham hilhsiate le Pharisai mite sang na hoih zaw kei uh leh. Inn lamah tan 9 tan 10 a kahte in ah Myanmar sa i phawk lai hiam? A lengka kumiu. Obama a lengka. Genteh hi maw? Genteh hi maw? Tuate tawh hong genteh hi maw? Obama a lengka miauh takah hong genteh. Kitel cian mahmah hi. Kitel cian mahmah. Tua ahih manin mihing lam pan i hihna kihel vet lo cih pen kilang mahmah hi. Kilang mahmah, kitel sitset mah. Tua manin pawlkhat ah hih hehpihna thu, hih lungdamna thu, Pasian hong gupkhiatna thu tel lo mahmah hi ciangin, pawlkhat ten ah a tuamtuam a teci a pan tak ciang hong uang kei uh e. Bang ciangah hong uang hiam cih leh, aw, Jesu Honpa le Topa ka san khit ciang, ka pianthak khit ciang, mi ka sawmlum kha phial zong, nu le pa mawhna ka bawl kha phial zong, laphawkte bang hi na, Jesu in ah Calvary singlamteh tungah ka mawhna khempeuh hong lakkhiatsak hi, hong sawpsiangsak hi. Kitel mahmah. Bang lamah hong zom lai hiam cih leh, ka mawh kik lai dingte nangawn zong maisak zo ci. Pawlkhatte awng ngeingai na. Khat veivei a lamal man kei le kilawm. Ahi zongin ah ngaihsun kikkik leng maw, ngaihsun kikkik leng, thuk lut takin ah ngaihsun kikkik leng, bang tawh kibang hiam cih leh, a lengka, a tihte ah voti a lengka. Mangpau ka zon leh lah mu pak lo, Zopau ka zon leh lah mu pak lo. A tihte ah voti a lengka. Tua Sada Semen a cih tua sai kumpipa, saipi a hapak pen sabengpa in ah luah tawh a tan lian tak ciang lei ah kiasuk in ah, tua a kiasuk pen ging lo mahmah, a hapak lian lo mahmah ciang bongbong mi lo ciah ci se ve. Tua a hapak lei a kia pen bongbong ci hi ci. Hapak lei a kia pen bongbong ci het lo kha de. Ahi hang bongbong mi lo ciah ci se. Tua khat Pasian hong phawksak hi. Tua ahih man Pasian ei lam pana i hoihna hang hi lo, ei lam pana i hanciamna hang hi lo, ei lam pana i kihelna khat zong, ei lam pana i siamna, i gamtat hoihna, ei lam pana i zuihzawhna hang hi peuhmah lo a, Pasian lam pana hong sepsak in ah, Pasian gam sung i lut nading, vantung gam sung i lut nading ah ama lam pana ama hehpihna hangin ah a tapa Jesu hong paisak in ah, tua Jesu sepnate pen i up theih nading, tua upna nangawn zong Pasian ama hehpihna hang mah tawh upna, Jesu i up theih nading, Jesu i muan theih nading zong Pasian man hong piak hi lai uh te na. Amen. Bangzah tan lungdam huai. Bangzah tan lungdam huai. Hih thu tel semsem leng maw. Nungdeuh Facebook ah lawhcinna thusim ci. Kha thu ah pen maw, lawhcinna thusim pen lungdamna hi ziau hi. Na sang thei uh hia? Kha thu ah lawhcinna thusim pen lungdam. Ei lam pan i hih theih khat zong om lopi e. Ei lam pan i zuih zong om lo, ei lam pan i hanciam zong, ei lam pan i sepna khat zong om lo ciangin, Pasian i zawhsa, Pasian i sepna sungah lungdam ing ei Topa cih lo, a dang bangmah om lo te na. Tua pen kha thusim, lawhcinna thusim hi ziau. Tua ahih manin hih hehpihna thu a tel taktakte in ah gupngah kitel khin, gupngah khin napi in hang hehpihna thu pen lungngaingai kik hi na hi leh Kha Siangtho in hong telsak semsem thei, hong telsak semsem. Johan lian 17na sim lai ni. Slice hi ta khawl mawk ve len naute. Tua bulletin tungah Johan a lian 17na maw? A neu bangzahna hi pak a? A neu 2na. Khat in hong sim le, sim nai lo ten. Ei, nem hoih nong sim diam? Bang hang hiam cih leh Tapa tungah na piak mi khempeuh tungah Tapa in nuntak tawntungna a piak theih nadingin mi khempeuh tungah ukna aana a neih nadingin Tapa tungah na hong piaksa ahi hi. Amen. Amen. Te naute, kua tungah piak hi a? Pa in Tapa tungah a piak ciang bek in ah ei tua Tapa tawh ukna aana a nei khawm thei hi ve aw, te naute. Hih thu cik na sa uh hia? Pa Pasian i sepsa bekbek ahi. Pa Pasian i sepsa bekbek, ama lam bekbek pana sepna. Hotkhiatna cih khawng ei lam pana kihelna khat zong om lo. Pa Pasian in ah a Tapa tungah a piak, Tapa tungah na piak mi khempeuh tungah Tapa in nuntak tawntungna a piak theih nadingin, ci hi. Tapa in nuntak tawntungna a piak theih nadinga kuan Tapa tung pia hi a? Pa in a piakte bek ci zen ahi. Te naute, bang a tan lungdam uh ei. Tua ahih manin ah tua Tapa tawh en pen nuntak tawntungna i ngah khop theih nading ahi hi, ci zen ahi. A neu bang om lai a? A neu, bulletin tungah na neuna khat le nih khawng sim lai ni maw? 24na sim ziau ni. Pa aw, leitung a pian ma pekin kei na hong itna hangin na hong piak pianzia mu dingin keimah na hong piak mite zong ka omna ah a pai theih nadingin ka deihsak hi. Amen. Ute naute, lei pian ma peka Jesu i omna a pai theih nadinga pen Pasian in a hong piak mite maw, kei omna om theih nading ka deihsak hi ci pan lai maw. Tua hi maw, ute naute, Pa in ah eite vantung gam i lut theih nading, hih leitungah i om sung mahmah in zong Pasian gam sungah amah tawh khawlkhawm a, amah tawh nuamsa a, leitungah hih Lai Siangtho gen mah dawimangpa gam hi in ah, dawimangpa gam pengkul gukna dong dawimangpa in hih leitungah thu nei. Pengkul sagihna, second coming, tua Gog le Magog galpi thumna, khit tak ciang second coming pai, tua masiah dawimangpa gam hi. Tua ahih manin tua dawimangpa i ukna sung nangawn ah zong Pasian gam i nopsakna pen tua sungah lut ding. Thugen siam i siate pawlkhat in ah Pasian gam pen bang tawh gen hiam cih leh kha gam sungah lutna ci hi. Pawlkhat in kha gam sungah lutna Lai Siangtho sungah om maw? Tua na i cih dan, upama lenga miau a, Pasian gam gentehna a kigen hi in ah, lungbuai luat ding zong om tuan lo. Tua ahih manin tua Pasian gam sungah i lut theih nadingin ah Pa Pasian in ah a Tapa Jesu tungin ah na na pia hi. Tua a hong piak mite hotkhiatna a ngah theih nadingin ah Jesu sepnate i up i muan i san theih nadingin tua upna mahmah zong Pa Pasian Kha Siangtho tungtawnin ah upna hong pia hi in ah, tuni in ah kitel mahmah, kitel mahmah, kitel mahmah hi ci. Tuni in ah tomcing gen nuam hi. Tuni in thu-um mi nang le kei in ah, te naute, Pa i hong piak sate sungah kihel kha ahih manin ah, Ei a ding bang mawk kei. Lungdam ing Topa. Tua mah i lungdamna zahzah maw, i lungdamna zahzah. Topa tung lungdam ko ding. I lungdamna zahzah i gamtatna tawh lak ding. I lungdamna zahzah Pasian a ding na sem ding ci. Khat veivei maw, piakkhiatna cih khawng kihatthot theih ngawp zong om kei mah hi ve. Pasian nasep cih khawng zong kihat theih, kihatthot ngawp theih zong om kei. Siang gen mahmah. Biakinn sung nasep ding tam mahmah, a sungah puai sep ding tam mahmah. Kizot theih ngawp om kei. Mi khat le nih zahtak manin ah, khat vei nih vei ciang bel kimang zo vak hi na. Ahi hang tawmcik khat senpi pian leng i zahtakna zong hong kiam hi na. Kizem, kikuan zo nawn lo, kisem zo nawn lo. A dang i sep nop zawk, ahih kei leh lum i thiat nop, tui i thiat nop, phone en nop, i hih nop tam zaw. Ahi zong Pasian hong hehpihna, Pasian hong itna tel leng maw, kuamah maitang hang hi lo in ah, lawp taka kikuan hi va. Amen. Lungdam taka, Pasian hong hehpihna tel lungdam taka kipiakhia hi vo te na. Sawma khat khawng zong kihatthot theih luat zong om kei mai. I hun i piak ding, tha le ngal i piak ding. Tu mai kal ah cell group kipan ta ding a, khangnote zong Youth Pathfinder kipan ta ding. Haksa mahmah hi. Hun i piak zawh na, i pai zawh na ding haksa hi. Ahi hang Pasian hehpihna tel leng, aw, ka damna Topa hang bek hi a. Hih ka nasep zong Topa hang bek hi a, ka inn zong Topa hang bek hi a. Leitung nate tawh ka tuatna maw. Aw, hih Pasian hong piak sum le pai zong Topa nangmah hang bek hi a. I nuntakna le hih i huih dik bek zong ei lei zawh thu hi lo. Topa nang hang bek hi. Pasian hong piak tanu tapa teng Topa nang hang bek hi. Tuate sangin a thupi zaw a lian penpen ahi nangmah nong hotkhiatna in ah, nangmah nong hehpihna hanga letsonga ka ngah. Pa in a ta tunga a piaksate sungah kei kihel kha lawmlawm, hampha siang e ci leng. Tenate, biakpiakna a kici limlim ah len ziahziah ding cih sim a dang thu om. Lai Siangtho simsim ding cih sim a dang om lo. Tua ahih manin bang hangin ah leitungah thu um mite, piangthaksa mite, hotkhiatsa tate bang hangin ah, huisasa bang hangin thu um thu, bang hangin ah ei tautau hiam? Bang hangin ah lungmangin ah tavai in ah om hiam? Lungkhamin ah om hiam i cih leh, Pasian hehpihna thu pen i telna na tawm lai zong na hi thei mai tak hi. Pasian gam sungah om in ah lungnuam takin ah amah tawh kiho in, Pasian hong piakna bangbang lungdamin om le, te naute, bangzah ta in ah leitung a ding mi hampha pen hi ding hiam? Leitungah mi lawhcing pen, mi lawhcing pente i cihna hi. Sum le pai hi kei, pilna zong hi kei. Tena sianu in hong teh vat in ah ka gen sawm nai lo hi. Ahi hang ka lungdam. MBA kah sawm lai ka hi ve. US gambup ah online ah 20,000 val zong, 20 val ah kei hun ding, sum le pai a kipan maw, registration man, kumpi ah zong sum una ngen khit. Sangte bangin hong welcome mahmah. Kum 50 val khin a, sang kah sawm lai ci kha ding. Kei bel kum 70, kum 80, a Topa damna hong pia hen sang kah kah ding la. Amen. Tua ahih manin ah naute na pen kei khe kha bo zui ding hi la lai. Tua lo a, a nung pan a, va kah uh, va kah uh ci i a lo hang a ol nawn lo tu hun ciang pen. Nga piau ta lu lo, maya uh, nga lo ta lu lo. Tua hi pian ta hi ve. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah i gen nop thu hi ute naute, kha sungah lawhcinna i cih pen lungdamna hi e. Topa sungah lungdamin a om peuh leng i lungnuam ding hi lo. Lungnuam cih ciang i hauh man zong hi kei. Pilna lukhu delkai thuapthuap i kibehlap man zong hi kei. Inn i neih man neih loh man zong hi kei. Mawtaw hoih hoih lo hang zong hi kei. I nasepna senpi den i cia lungnuam cih zong om tuan kei. Koikoi ah Tawmvei bel tawh a phadaw phut bel om sam ven cin. Ip sungah 100 om hun le 4000, 5000 om hun bel kibang sam lo e maw. Tuk tun tak cia tawl khat sung bel, ni khat ni nih khawng bel i ban hong tawn sam maw. A sawt lo a pet bel a pai da ding mun tangah budget a leng mang ta ta. Lungdamna, lungnopna pen maw, sauvei om lo. Sauvei om lo hi. Tua ahih manin lungdamna taktak pen, kha sungah lawhcinna taktak pen, Pasian hehpihna hangah lungdamna bek hi. A telsiam na Topan thupha pia hen. I vekpi in phatna la khat sa nuam hang in ah, worship team teng kahto in ah, tuni in ah ute naute, Pasian hong hehpihna hang bek tawh eite in ah Pasian gam sung a lut thei ding hi a, vantung gam sung a lut thei ding hi in ah, tuni in ah tomcing lungngai khawm hang a, nang mahmah in zong a thak in ah lungdam ko ngiat in, tuni in ah ute naute, Topa hong hehpihna hang bek mah hi. Worship team ten na deidei hong teel un ah maw, i vekpi in ah la sa khawm zia ni in ah. Tua ciang Topa tung lungdam ko zia ni. Zan khuamial sung nong kem man, nuamtakin ka ihmu hi. Zingsang tho in ka khanlawsia, lametna thak nong pua. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingvai nong omsak hi. Sun tawntung zong nong kem man, Topa ka lungdam hi. Ka lungdam, ka lungdam, Topa kei nong it manin. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Halleluiah. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam kong piakpiak, na dang kong pia Topa. Lungsim na le, lungsim na le, na le san na, lungli bang hong tuam zel hang. Ka lungdam hun, ka cidam hun, sim zaw lo tam zaw e. Ka tua thute tel zo lo in, khitui ka nul zel hang. Na geelna le a sia om ngei kei, lungdamna ding mi ve hi. Oh, praise the Lord. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Amen. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang. Lungdam kong piakpiak, na dang kong pia Topa. Zan khuamial sung, zan khuamial sung nong kem manin, nuamtakin ka ihmu hi. Zingsang, zingsang tho in ka khanlawsial, lametna thak nong pua. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingvai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong nong kem man, Topa ka lungdam hi. Oh, praise the Lord, amen. Ka lungdam, Topa kei nong it manin lua. Ka lungdam lua, Topa kei nong heh haksatna lungpi bang hong tuam zel a, ka lungdam hun, ka cidam hun sim zaw lo tam zaw e. Ka tuah thute tel zo loin khitui ka nul zel hang, na geelnate a sia om ngei kei, lungdamna ding vive hi. Amen. Praise the Lord. Ka lungdam, Topa kei nong it manin. Amen. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang, lungdam ko piakpiak, na dang kong pia Topa. Ka lungdam, ka lungdam, Topa kei nong it manin. Amen. Ka lungdam lua, Topa kei nong hehpih man. Ka lungdam, nong piaksa thuphate hang, lungdam ko piakpiak, na dang kong pia Topa. Sanggam, bu nihna. Topa hong hehpihna tel na zahzah i lungdamna hong hang ding hi. Sanggam. Tuni nang le kei Pasian ukna gam, vantung gam i lut theihna in Topa hong hehpihna hang bek hi maw. Thukham hilhsiate le Farisaite sangin ah i cihtak zawk nading, i hoih zawk nading om peuhmah. Tuate sang i hoih zawk kei leh vantung ki-ukna sungah lut thei lo hi. Topa Jesu, ei lam pan i hihna suan ding khat zong om lo hi. Jesu in teltakin hong gen. I lungsim, i kampau, i gamtatna, i sepna peuhmah tawh vantung ki-ukna sung lut theih nading khat zong om lo. Sanggam, tuni-in ah lungdamna ko hi. Topa hehpihna hangin lungdamna ko hi. Tua hileh Topa na lungdamna khangsak ding hi. Na lungdamna zahzah Topa na hihna lamdangte khempeuh hong pia beh ding ci. Tuni na lunggulh pen hauhna maw, tuni na lunggulh pen pilna maw, tuni na lunggulh pen inn le lo maw, sin le ten maw, tuni neihsa lamsang lunggulhna tam mahmah kha le, na geelna tam mahmah kha hi. Tuni na project tuamtuam le pen tamtak nei kha ni teh. Tuate khempeuh na lungdamna zah Topa in hong pia beh ding ci. Matthai lian 6 le 33 ah. Tua leh hih a dangte khempeuh ka hong piak beh ding hi ci-a hong kamciam Jesu. Hong kipia beh ding hi ci-a hong kamciam Jesu hi. Vantung gam i tun bek ciang zong, vantung gam nopsakna a ciam kha pan ding, a nei pan ding hong nei lo in ah, hih leitung a i nuntak. Amen, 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 amen. Topa in maw, i kha bek hi lo, i nuntakna mahmah zong a hong lamsang nuam Jesu. Amen. Hallelujah. A hong domsang nuam Jesu hi. Tuni-in na ngaihsun, tuni-in ah Topa hehpihna na pom zensan a thakin lungngai. Topa Kha Siangtho a thuk zawh zai zong hong telsak ta hen. Amen. Na lungdamna hong khangsak ta hen. Amen. Na lungdamna zahzah Topa hehpihna sungah na kingakna zahzah na lungdam ding. Hallelujah. Amen. Na lungsim hong dam teh, na pumpi dam teh, na kha dam ding hi. Hallelujah. Jesu aw, lungdam lua ung ei, nangmah nong itna nong hehpihna. Oh, mong nei. Nangmah nong hehpihna hang. Amen. Nuam ung ei. Na hopihna hong thuk in ah hong zasak na. Amen. Ka hihna bangbang tawh na mai nuai ah kilui ung ei. Nangmah kha thusimte hong hilh khin na hih man ka lung uh dam. Minthanna, vanlawmzawhna khempeuh na ngai ta hi. Pa Pasian ngitna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna lamlahna in tu le tawntung eite tungah hong om denden ta hen. Amen. Khut beng ciat ciat ni.